cookies, brownies, cookies... Be dyn nhw? Beth sgyn ti ni? Cyfyniad o'r ddoi. Och chdi'n siŵr ag och. Maen nhw a blas brownie, ond yn edrych fel cwci. A gobeithio dydy'n gweld nes mlaen bod yr ansawdd yn gyfuniad o'r ddoi hefyd, sef crisp ar y tu fas, tymid bach yn gwir. Mae'n mynd i chwarae o'r meddwl i ond i. A dwi wedi dechrau'r broses fan hyn oherwydd mae eisiau meddalu'r siocled. Mae dy fi 200 gram, sef 2 baryn. Mae'r bar arferol yn 200 gram. Dwi wedi defnyddio siocled tywyll. Os chi ddim yn hoff o bethau sy'n rhy chwerw, defnyddiwch un gole, ond mae eisiau un gweddol da. A hefyd, dwi'n hoff iawn o siocled chili. Chi'n hoff o siocled chili? Neu oren yn rhywbeth fel yna, gallech chi i ddodi blas siocled gwahanol mewn fan hyn, a mae hwnna wedi'n mynd i amharu ar y blas, wrth gwrs, yn y cwci yn y pen draw. Felly, yr siocled a'r menyn, a beth dwi wedi wneud fan hyn yn syml reit, just dod i fe dŵr mewn yn y sosban, a wedyn dod i'r bowlen metal yn dros y top. Mae tamed o'r menyn gyda fi ar ôl fan hyn i gyfuno mewn gyda'r gweddill fyna. Sef rhyw 150 o fenyn a 200 o siocled. Felly, rhawn ni troiad bach i hwnna. Dwi'n meddwl bod eisiau fwy o wres fyna, bydd hwnna jyst nawr yn toddi mewn fyna. Felly, mae hwnna'n un rhan o'r rysait. Y rhan arall, mae eisiau 2 wy, a mae eisiau chwipio nhw yn dda. Felly, allwch chi ddefnyddio peiriant. Dwi'n jyst yn defnyddio whisg bach fan hyn. A dwi'n cymryd llawer i whisgu na gyw. Yr unig beth i wastad yn gweithio'r plant i, os chi'n defnyddio whisg, cerwch ar ôl i ddefnyddio fe, straight to dŵr trwyn, fel bod e ddim yn celedu ar y whisg. A wedyn, does dim gwaith golchi'r whisg ar ôl ni. A hwnna wedi mynd yn galed gyda batter pancws neu rhywbeth fel yna. O, hwnna fi'n a bob dim di sydd. Odi. Rwy'n stach sydyn o fatha, mae'n sbario gwaith di. Witsa dig sti gweitha. O, ydi. Mae'n concret. Na te, so to, os welwch chi cyfuniad o siwgr brown a siwgr gwyn. Mae'r brown yn rhoi blas cyfoethog a mae'r gwyn jyst yn cadw fe'n weddol ysgafn. So rhyw 150 o siwgr gwyn fyna a rhyw 100 o siwgr brown. Brown gole. Ac felly dyna ni, to fel ardydd Gwener, dim yn wain timlo y darnau siwgr mewn fyna bod nhw gyd wedi diflannu. Wedyn, mae hwn yn gwynto neis. Gwynto chocolate, sy'n di gwell. Bydde dim lot ar ôl dy fi, sy'n ni'n cocinio. Yn slow fach, ni jyst yn mynd i arllwys y siocled mewn i'r rwy a'r... Beth oedd fi? Rwy a'r siwgr. Ydy'n heswm yna oherwydd rwy, bod o'n boeth oherwydd rwy yn sgramblo, ie? Yn derfrydol, a hefyd yna un reswm, bam droies i hwn i ffwrdd am tamau bach, a hefyd trwy toddi'r menyn mewn ar y diwedd, mae hwnna yn gostwng y tymheredd tamau bach, so amser chi'n ychwanegu y siocled mewn i'r cymysgedd arall, dyw e ddim yn mynd i greu scrambled eggs. So, mae'r gweiad yn dod nawr, ynddo? Mae'n eitha trwchus. Odi, mae'n eitha trwchus. Mewn wedyn ten ar blawd codi, dwi'n mynd i drwtio fyna, nadi. A hefyd, ni moyn i'r rhain i godi, a dyna beth sy'n creu y craciau bach yna. Felly bach o pwdwr codi, rhyw llon llwyed, a coco to i wneud yn eitha blas siocled cryf yn nhw. Ac yn debyg iawn i beth o ti'n holi gynnau Owain o ran cadw saws tomato yn yr roi'r gell. Faint wneud rhain bara, yn cadw'n ffres? Yn mynd i weid, para, 2 funud. Cadw'n ffres. Tan bod nhw'n meddalu, so ddodwch chi nhw mewn bocs bach tidi, ti'n modd a ceiad tin, fe bara nhw. Fel arfer, nid dyna'r broblem. Y broblem yw cadw'r plant neu'r gŵr i ffwrdd. Os chi'n gallu defnyddio chocolate gwyn a neu chocolate gwyn, di hwnna'n... Ie, wel gallet. Dwi ddim wedi trial ond fi'n siŵr gallet ti. Na syniad sydd wedi bod yn well o chocolate gwyn, ys ffordd o brofi, allu. Ie, y problem gyda chocolate gwyn yw, dwi ddim rili'n chocolate o gwbl. Maen nhw'n cymryd yr blas y chocolate tywyll, y coco, allan ohono fe. Fel yr buttermilk, neu'r llath yr coco sydd ar ôl. Felly, croeso ti drial bod i fi eisiau mynd. A to mwyn cael yr bisgedi i gyd yr un maint, fe ddefnyddio sy'r dillmadydd Gwener hefyd, fi'n gwybod, ond defnyddio un llwyed, a'r mantis o defnyddio yr scoop chocolate, scoop ice cream yma. Ti'n modd yr rhai hen ffasiwn, mae rhywbeth i ryddhau. Fe ddylies i dros y penwythnos, falle, gallen ni arbrofi i wneud rhoi bach twt i blant gyda lemon baller bach, ond wrth gwrs, does dim ffordd o gael e mas yn gloi. Felly... Mae'n syniad da gael pob ddim yn gyson. Mae e, yndi? Ie, odi, mae'n help.
cogyddion wastad yn hoff o gael popeth yr un maint. Felly dyna hynna. Ti olchi fe wedyn, jyst llio, a ti'n mynd y fus o gwmpas. Mae dant melys gyda ti. O, swir. Right, so fi'n jyst yn dangos chi fan hyn, rhyw 4, falle 6, os ydy'r, mae rhain ar silicon gyda fi fan hyn, fel maen nhw'n dod i ffwrdd yn go gloi. Ond mae eisiau tipyn o le rhwngddyn nhw, oherwydd maen nhw yn gwasgaru mas, fel chi'n gallu gweld fyna, na'r maint sy'n dod o'r rhain. Felly os ti'n silicon, chi'n defnyddio greaseproof paper? Ie, iawn. A beth sy'n gen i fan hyn wedyn yw halen y môr. Fi'n gwybod bod e'n od, ond ti wedi clywed am yr salted caramel yn ffasiynol iawn. Dim gormod, ond gredech chi ddim y gwahaniaeth mae hwn yn neud yn y pen draw, jyst i roi cic fach halen ar y tafod wrth i fwyta nhw. Felly, jyst tamed bach fel yna, a wedyn mae hynna yn mynd i'r ffwrn am 12 munud. Os ych chi'n dod i nhw am fwy na 12 munud, mae'r ochrau'n tywyllu. Mae nhw'n dechrau llosgi. A mae'n anodd i weld, wrth gwrs, achos bod nhw'n dywyll beth bynnag. Felly, mewn, dod yn i'r hynna, mewn fanna. Garlic bread nes i neithiwr, llosgi'r ochrau. A dyma ni, a fel ti'n gallu gweld, maen nhw'n dangos, ti'n gallu gweld yr halen a ôl yr cracs, maen nhw'n chwyddo yn y ffwrn, a dyna beth sy'n creu y cracau, a wedyn maen nhw'n gosgwng nôl. A felly ti'n cael yr effaith na fyna. Felly fe ddod y rhywbeth fyna. Mae'n edrych fel llwybr, adeg yr sychder nawr, lle mae'r tir wedi dechrau agor. Odi. Felly fi'n siŵr bod chi am drial. O, bendant. Diolch yn fawr iawn, Lisa. Gyd i weld wedyn os ydyn nhw wir yn cwci brownie. Dwi'n dorri nhw fewn. O! Fi'n mynd i muno chi trwy fan. Mae'r hyn yn fendigedig. A ti'n blasu'r halen? O, wwt. Just tamed. Wwt, sy'n rhyw wahanol ddarn efo'r halan. Mae'n neidio allan o'ch ni. Felly gweld pa mae cwci a brownie yw. Two for the price of one. Llwyddiant ysgrifol a'r tomato na fydd yn hyfryd. Diolch fawr, Lisa. Croeso.